Média sira ne'ebé hi'it an mai iha ne'e, iha fatin ne'e, segundu konferénsia ne'ebé ami halo, depois de konferénsia rai ninian ne'ebé iha sorin balu, aldeia 23 ne'ebá. I ida-ne'e konferénsia ida ohin loron ne'e ami halo atu apoiu ba ami-nia maluk rezisténsia ida ne'ebé maka naran Veríssimo Dias Quintas, ne'ebé mak mate iha 99, milísia pró-autonomia sira oho iha Lospalos. Objetivu ne'e maka hafanu ami nu'udar kombatente sira libertasaun nasionál atu hamriik, atu halo konferénsia ne'e, atu hato'o ba señór ministru, kombatente sira libertasaun nasionál ne'ebé maka sai ona despaxu, hodi kansela tiha ami-nia saudozu balu ninia prosesu luta ba libertasaun nasionál, hanesan mártir ba libertasaun nasionál. Ho nune'e maka ami husu ba média sira mai iha ne'e, ami prontu atu servisu hamutuk ho média sira atu publika buat ne'ebé loos, justu ba iha ita-nia nasaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste ne'e, atu nune'e ita bele buras ho informasaun sira ne'ebé maka média sira bele publika ba iha rai ida Timor ne'ebé ita hotu hadomi, ita terus ba hodi hetan tiha ona ukun rasik an, ne'ebé naran Repúblika Demokrátika Timor-Leste. Ho nune'e ami bele hahú lee ami-nia komunikadu imprensa ne'e. Obrigadu. Di'ak, ba jornalista sira hotu. Komunikadu imprensa. Asuntu: Opozisaun nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál. Resposta ba despaxu ministru númeru 5, Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, /4/2026, 17 fulan abríl 2026. Kona-ba deklarasaun nulidade rejistu ba mártir Veríssimo Dias Quintas ninia estatutu nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál. Relasiona ho asuntu ne'ebé mak temi iha leten, iha loron segunda-feira, data 25 fulan maiu, tinan 2026, nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál, hakarak hato'o ba públiku tomak relasiona ho anulasaun prosesu ba saudozu Veríssimo Dias Quintas ninia estatutu nu'udar mártir ba libertasaun nasionál. Maka hanesan tuirmai ne'e. Faktus. Konsidera saudozu Veríssimo, saudozu, nu'udar mártir ba libertasaun nasionál. Primeiru, relasiona ho despaxu Gustavo Monteiro Oan Soru, númeru 5 barra Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, /4/2026. Nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál, la konkorda ho desizaun ne'ebé maka ministru kombatente ba libertasaun deside hodi anula ba saudozu Veríssimo Dias Quintas ninia estatutu nu'udar mártir ba libertasaun nasionál. Dois, iha notifikasaun ba desizaun referénsia númeru 31 barra Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál /4/2026. 21 fulan abríl 2026, anulasaun. Kontráriu ho despaxu númeru barra Sekretáriu Estadu Kombatente Libertasaun Nasionál, Oitavu Governu Konstitusionál /8/2019. Katak prosesu sira ne'ebé pendente, ka dadus sira ne'ebé mak altera, válidus ka la válidus, kona-ba deklarasaun, reklamasaun. kona-ba reklamasaun ou kontestasaun korrespondente 2003, 2005. Sira-ne'e taka tiha ona hahú husi despaxu tama iha vigór. Três, saudozu Veríssimo Dias Quintas ninia mate oho husi inimigu. Kauza quatro, saudozu Veríssimo Dias Quintas la inklui direta masakre, iha masakre Muapiti iha data 8 fulan Dezembru tinan 1983, hodi hamate nia maluk sira seluk, maibé partisipa indireta ka koautór ba masakre referidu, obriga husi inimigu. Hanesan temi ona iha despaxu ministru nian. Cinco, saudozu Veríssimo Dias Quintas oho husi inimigu milísia pró-autonomia iha tinan 1999. Kauza nia envolvimentu ba prosesu luta libertasaun husi a nivel rejionál, munisipál, to'o nasionál. Ho nune'e, juridikamente rekoñese nu'udar mártir ba libertasaun nasionál, ho fixa rejistu númeru MFA-MFAA-02888, kondekora ho Orden FALINTIL iha 6 de dezembro 2011. Seis, saudozu Veríssimo Dias Quintas partisipa ativu iha prosesu ukun rasik an. Ikus mai nu'udar mártir ba libertasaun nasionál, rejistu konstante iha baze de dadus ba kombatentes ba libertasaun nasionál Timor-Leste, editadu em 2/CHG-RR, pensaun sobrevivénsia. Katak, saudozu partisipa ativu nu'udar jurkam prinsipál hodi halo ajitasaun door to door ka propaganda polítiku ba maluk sira iha munisípiu Lautém, hodi hili ukun rasik an liuhusi referendu hamutuk ho maluk sira seluk iha munisípiu Lautém. Saudozu Veríssimo Dias Quintas hetan pedidu husi Señór Renan Selak hodi oferese saudozu nia rezidénsia hodi harii sede Konsellu Nasionál de Rezisténsia Timorense, CNRT, iha tinan 1998 até a 1999. Ba preparasaun referendu. No ikus mai saudozu oho husi inimigu ka milísia pró-autonomia iha nia rezidénsia rasik. Sete, nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál, husu ba Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál sita komisaun verifikasaun ba baze dadus saudozu Veríssimo Dias Quintas ninian. Hahú husi suku, postu, munisípiu, to'o ba nasionál. Atu hola responsabilidade tomak ba iha rekoñesimentu no atribuisaun títulu mártir libertasaun nasionál ba saudozu Veríssimo Dias Quintas ninian. Oito, karik iha erru ruma ba verifikasaun dokumentus administrativa relasiona ho saudozu Veríssimo Dias Quintas ninia luta ba libertasaun nasionál. Komisaun Verifikasaun Dadus husi suku, postu, munisípiu to'o nasionál. Nu'udar kombatente libertasaun nasionál, husu ba Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál atu loke investigasaun profunda ba komisaun komisáriu no ekipa tomak mak destakadu iha munisípiu Lautém ne'ebé mak haktuir termus iha númeru 2 husi artigu 51 Dekretu-Lei númeru 32, data 27 fulan Agostu, sobre rejime sira prosedimentu administrativa nian, nulidade ba aktus administrativu sira. Sia, konsidera ba termus iha númeru 4, artigu 18, Lei númeru 3/2024, 12 fulan Juñu, determina katak denúnsia kontra sé mak falsifika deklarasaun, informasaun ou dokumentus provas sira iha luta libertasaun nasionál relativa hodi rezulta atribuisaun indevida kualidade nu'udar kombatente ou mártir ba libertasaun nasionál ou outros benefísius seluk, prosesu tuir lei ne'ebé maka vigor iha nasaun RDTL. Pedidu. Ho fundamentu sira haktuir iha leten, nu'udar servidór públiku atu respeita lei no boa-fé administrativu, husu ba Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál atu, primeiru, nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál, hato'o ba Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál atu kria ekipa independente ida tun ba baze hodi investiga kle'an ba prosesu verifikasaun dadus maka temi ona iha númeru 3, 4 no 5 iha pedidu nia laran molok foti desizaun. Dois, nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál atu revelia ou haree fila fali saudozu Veríssimo Dias Quintas ninia estatutu nu'udar mártir ba libertasaun nasionál. Ou labele haree, ta rona de'it husi parte balun nia reklamasaun. Ikus mai halo saudozu lakon títulu nu'udar mártir ba libertasaun nasionál. Três, antes de foti desizaun tuir loloos, Ministru Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál notifika ba parte sira hodi halo tentativa konsiliasaun ba mediasaun atu nune'e labele mosu dúvidas, polémika iha públiku tanba problema veteranu asuntu nasionál. Quatro, haktuir prosedimentu administrativa molok Ministru, Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál hasai despaxu hodi anula ka deside estatutu saudozu Veríssimo Dias Quintas ninia títulu nu'udar mártir ba libertasaun nasionál. Tenke iha uluk desizaun husi tribunál. Cinco, nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál, konsidera katak despaxu ministru númeru 05, Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, /4/6, la iha forsa jurídika, razaun desizaun parsiál. Seis, nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál, husu ba Ministru Kombatente Libertasaun Nasionál atu haree fila fali despaxu ne'ebé mak hateten tiha ona iha númeru 1 pedidu nia laran, hodi simu Dias Quintas ninia títulu nu'udar mártir ba libertasaun nasionál. Antes iha desizaun definitivu husi tribunál ka desizaun transitada em julgada. Sete, nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál, husu ba família saudozu Veríssimo Dias Quintas ninian atu kontinua luta nafatin ba direitu saudozu nian hodi hetan justisa ne'ebé loloos. Oitu, desizaun ne'ebé maka temi iha leten nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál, husu ba señór Luciano, et cetera, ho seluk-seluk tan, atu hato'o mós reklamasaun ba Prezidente da Repúblika, hodi anula ka hasai tiha kondekorasaun atau dedikasaun servisu nu'udar defensór públiku ho tinan ne'ebé naruk 20 anos nia karreira iha 19 fulan Maiu 2026, iha Palásiu Prezidente, ba saudozu Veríssimo Dias Quintas nia oan-mane, doutór Sérgio Paulo Dias Quintas, foin lalais ne'e. Provas. Dokumentu. Provas, dokumentus. Kópia fixa rejistu kombatente. Baze dadus. Segundu, kópia despaxu ministru, Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun Nasionál, despaxu númeru 05 barra Ministériu Asuntu Kombatente Libertasaun /4/2026. Três, komunikadu imprensa husi família saudozu Veríssimo Dias Quintas. Provas, testemuñas. Primeiru, konfirma entrevista señór Leandro Isaac. Dois, sasin husi família saudozu nian rasik. Três, sasin no autór masakre Mopitini, señór ZF mak sei moris no seluk tan. Quatro, rekomendasaun. Rekomendasaun. Nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál, rekomenda ba Ministériu Asuntu Kombatente ba Libertasaun Nasionál no ministru relevante sira seluk, inklui PDHJ, atu forma ekipa independente ida hodi rekolla dadus ba adversáriu polítiku sira iha tinan 1999 ne'ebé maka agora daudaun hamahon an hela iha instituisaun governu, sosiedade sivíl no instituisaun sira seluk mak sira iha nasaun RDTL. Ka 21%, 21,5% pro-autonomia. Moris livre hela iha nasaun ida-ne'e nia laran, hodi hetan lukru ka goza independénsia ida-ne'e, ida ne'ebé mak sosa ho isin no raan. Nu'udar kombatente ba libertasaun nasionál, hanoin katak ho boa administrasaun públika katak atu halo desizaun ne'ebé transparente, imparsiál, no tuir lei, hodi promove justisa administrativa. Agradese ba atu simu resposta tuir lei vijente. Maka ne'e de'it ba públiku tomak maka akompaña ona konferénsia pers ida-ne'e, husu ba parte kompetente atu tetu ho loloos molok deside ou foti desizaun tuir lei vijente. Obrigadu. Prezensa. Lalika. Lalika, lalika. Ho razaun saida maka ministru halo anula tiha desizaun Virgílio Dias Itas? Família, parte família rona ona razaun ruma husi ministériu. Kona-ba ida-ne'e, ha'u atu hatete. Rona ona maka sira mós halo komunikadu imprensa. Agora ami daudaun halo komunikadu imprensa ne'e, hanesan panggilan ida, hanesan ema rezisténsia, hanesan ema pró kemerdekaan, hola parte iha 78,5%. Sente katak ami-nia saudozu ninia prosesu ne'e ema kansela, ami sente hanesan ami fuan kanek tebes. Tanba ne'e maka ami hadeer hodi halo konferénsia ne'e atu apoia nia prosesu. Agora husu ba molok ministériu relevante, hanesan Ministériu Asuntus da Kompeténsia Governasaun, labele rona hosi parte ida de'it. Labele rona hosi parte ida de'it. Karik iha keixa ruma ba to'o iha ministériu karik, ministériu halo tentativa para atu bele buka atende didi'ak. Husu mós koordenasaun ba iha asuntus veteranus ne'ebé iha Lautém, para bele hatene, tanba saudozu Veríssimo Dias Quintas ninia prosesu aprova kleur tiha ona. Kuaze de 20 anos, nia simu osan hanesan kombatente libertasaun nasionál. Depois, problema hotu-hotu, liuhusi verifikasaun, liuhusi investigasaun ba dadus, buat sira-ne'e, aprova hotu loos mak nia simu. Mas to'o ikus fali hanesan ne'e, ne'e, ami mós hanesan ohin komunidade, ami husu responsabilidade mós ba sira, Komisaun Verifikasaun. Komisaun Verifikasaun iha Lautém nian. Husi nasionál to'o Lautém sira tenke responsabiliza de'it. Se la loos karik iha momentu rejistu, sira halo impedimentu antes. Labele hanesan. Loos ona maka nia bele pasa ne'e. Tanba ida-ne'e, ami ne'e la iha intensaun ida atu apoia señór Veríssimo Dias ninia problema ne'e tanba família, ka tanba ida lae, tanba hanesan ema rezisténsia ne'ebé sente, ami hamriik para hodi buka tuir, atu hatene loos, prosesu ne'e tenke la'o nune'e, para atu ne'e, prosesu saudozu ninia prosesu ne'e labele lakon leet hotu ne'e. Ida-ne'e maka, ora, kona-ba buat seluk, ne'e depende ba família sira. Saudozu ho maun-alin ida ne'ebé Luciano Maubere entaun ne'e, sira problema oinsá, oinsá, ami la tama to'o parte ida. Ami só komunikadu imprensa ne'e, hanesan ema rezisténsia, hanesan ema kombatente libertasaun, ami sente katak ami-nia maluk ida ne'ebé ke uluk mate, se nia mate tanba FALINTIL mak oho, ne'e la iha problema tanba nia defende buat seluk ida kontra libertasaun. Mas ida nia mate ne'e, to'o nia kakorok tesik hotu ne'e tanba nia defende ukun-an ne'e. To'o ninia uma rasik, nia nia fó tomak ba iha Konsellu Nasionál Rezisténsia Timor-Leste, CNRT, hodi kria ninia rezidénsia, sai tan surat kampaña, to'o ikus ema fó ninia ulun, oho fó ulun, ne'e mak ami la simu ida. Ne'e mak ninia prosesu ne'e ami hamriik, atu hodi buka tuir, husu ba Ministru Asuntus Kombatentes da Libertasaun Nasionál, atu haree buat ne'e fila fali, kuandu di'ak. Anu mak. Karik Ministru Asuntus Kombatente Libertasaun Nasionál la fó medida ruma kona-ba Sin. Karik Ministériu Asuntus Kombatentes Nasionál la preokupa ami-nia konferénsia ne'e, ne'e signifika katak ninia mak loos. Señór Ministru ne'e mak loos. Nia mak loos. Ida, señór Veríssimo Dias Quintas, ami husu para nia kontinua nafatin luta lia-loos, buka justisa para mais ou menus ninia, sira-nia aman hanesan saudozu Veríssimo ninia labele lakon. To'o iha garantia prosesu judisiál ne'e iha tribunál. Iha tribunál mak bele sera. Agora, se ministru la aseita ami-nia konferénsia ne'e, ou la preokupa ami-nia konferénsia, la iha buat ida. Ne'e katak ami konsidera katak ida-ne'e mak loos ona. Loos ona, loos ona. Maibé iha ne'e ami sita mós iha termus ne'e, iha ne'e ami sita mós iha, balu ne'e, ya. Ini, ya, cek. Nomor 4, ini, Pak. Cek. Nomor 4, ya. Rekomendasaun. Ya, rekomendasaun. Rekomendasaun. Não, não. Ya, rekomendasaun. 4. Nomor 4. Ya. Ne'e. Konsidera ba termus nomor 4, artigu 18, lei nomor 3/2024, 12 fulan juñu, determina katak denúnsia kontra sé mak falsifika deklarasaun ka informasaun ou dokumentus provas sira luta libertasaun nasionál relativas hodi rezulta atribuisaun indevida, kualidade nu'udar kombatente ou mártir ba libertasaun nasionál ou outrus benefísius ka seluk prosesu mak vigora iha nasaun Timor. Se artigu ne'e mak vale ba ministru para atu señór Veríssimo Dias Quintas nia prosesu ne'e mak taka totál, ami hanesan kombatente nasionál ami simu. Simu tanba ne'e ami hakru'uk ba artigu ne'e. Maibé artigu ne'e labele vale ba ami de'it. Vale mós ba ema sira 21,5% ne'e mak agora goza hela ukun-an. Para kloos. Bebonuk, suku Bebonuk, ami garantia. Garantia atu prontu, hamriik ho ministériu relevantes atu ho sede hamriik atu hatudu. Atu hatudu, sira 21% ne'e agora goza hela ukun-an iha ministériu balu-balu, iha sosiedade sivíl balu-balu, ne'ebé ke goza ukun-an, goza ukun-an. Tanba ne'e ami la kontra señór Gil da Costa Monteiro Oan-Soru nia desizaun. Ami kontra ministru nia desizaun. Se ida-ne'e mak vale ona ami simu. Ami konsidera tantu ne'e hakru'uk ba lei. Mas lei ne'e labele vale ba ami de'it. Labele vale ami sira kombatente untuk la luta ba rai. Tanba señór Veríssimo Dias Quintas la'ós nia mate tanba nia defende autonomia. Nia mate defende ba ukun rasik an mak nia mate. Tanba ida-ne'e mak ami sira, se vale, ida-ne'e mak vale, la iha problema. Maibé ba família ami ezije para sira lori problema ba iha tribunál. Para bele ba. Loos. Kuandu bainhira desizaun tribunál deside katak tebes nia labele direitu, ami ida-ne'e, mungkin ministru desizaun forte de'it. Mas ami hakarak ne'e, buat sira hanesan ne'e, labele uluk foti desizaun hanesan ne'e. Husik lai, sé mak hato'o keixa, buka hatene didi'ak, ó hato'o keixa, se bele, ó foti prosesu hasoru ema ne'e, ba iha tribunál, ba iha tribunál maka ó manán, sira lakon, bazeia ba despaxu tribunál mak mai, mak ami foin halo kanselamentu. Para ne'e, iha fundamentu ke hukum, iha kekuatan hukum ne'e iha. Mas ida-ne'e ke seidauk. Foti desizaun hanesan ne'e mak se karik mak família hosi Veríssimo Dias Quintas mai lori ba tribunál, nia manán. Nia manán konsidera lei ne'e, despaxu mak 5 ne'e la vale. Tanba iha lei ne'e ema mak manán. Tanba ida-ne'e maka ami trata tanba ida-ne'e katak se bele, Tetu ba, haree halo didi'ak, buka para rezolve buat la di'ak. Ha'u hanoin mak ne'e de'it. Sé aumenta. Ya. Oke. Ne'e klaru tebes. Iha artigu mós, ami-nia komunikadu ida-ne'e mós sei kala, ne'e. Ha'u hakarak halai fila fali ba kotuk uitoan, kona-ba señór Quintas nian. Tanba saida ministru agora mak hapus ba. Tanba saida iha momentu ne'ebá verifikasaun dadus ne'e, selain ini kita sei momentu ne'ebá. Tanba iha ekipa ne'ebé ke tenke liu dadus. Com certeza, nia dadus loos ne'e maka ho penghargaan ne'e. Hanesan luta-na'in ida mós para ida-ne'e. Ne'e primeiru, segundu, dadus ne'e tenke mai be dua pihak ne'e. Labele sepihak. Com certeza ita halimar ho lei. Ministru mós halimar ho lei. Mas kadang-kadang ita introdús lei ne'e kadang-kadang sala. Tanba saida mak ha'u hatete hanesan. Nia rasik nia olfato ne'e sees de'it husi ninia ulun, ninia isin-lolon. Ita bele konsidera hanesan traidór. Sedangkan 21,5% daudaun, agora daudaun la'o be liar hela be Timor laran tomak ne'e, nusá la fó pena mós ba artigu ida-ne'e. Jadi ita kadang-kadang, ya, ita kadang-kadang, ita salah interpreta sasán. Ita bele dekór, mas ita labele halo penjabaran bahasa dehan penjabaran yang jelas itu. Jadi mak kadang-kadang sala. Jadi mak agora daudaun akontese. Entaun, atu evita sasán ne'e, tenke book fila fali. Verifikasaun ne'ebé ke destakadu iha Lospalos, sira-ne'e mai hotu. Sé mak fó sasin, sé ne'ebé, i razaun saida maka sira fó kondekorasaun ba señór Quintas, i sira tenke hatene. Ministru labele foti sepihak. Sedangkan ministru rasik nia mak la'o iha terrenu para hola dadus be verifikasaun.